Bones, bien llegaos y bien llegaes a La Cla Invisible. Tamos güei aquí otra vegada en La Llocura, Llibrería Café de Mieres, y güei vamos falar d'un fanzine que se llama Vomitorium, un nuevu fanzine que llegó a Asturies. Esti nuevu fanzine que tenemos n'Asturies llámase Vomitorium, y ye un proyectu dafechamente autoxestionáu que sal del pruyimientu de tres rapazos de Xixón que un día decidieron entamar a xuntar los sos textos, ya sean poesía, rellatos, cualquier tipu de textu, y facer un fanzine al más puru estilu do it yourself. En cuantes al usu llingüísticu, la creación qu'amuesen ye xeneralmente en castellán, pero sí ye cierto que les ilustraciones suelen facese n'asturianu y qu'ellos tán abiertos a recibir todo tipu de textos, a lo cual vos animo col corréu qu'apaez aquí debaxo, vomitorium, la M es muda, @gmail.com. Sí que me prestaba nesti vídeu que comentarais un poco sobre otros fanzines que vos interesan o vos interesaron. Si hai dalgunu onde la presencia del asturianu sea especialmente importante, que lo comentéis, que nos contéis un poquiñín si conocéis otros proyectos que vos presten y que, por supuesto, que nun dexéis de seguilos y que podéis mercalo aquí en La Llocura de Mieres. Hasta aquí esti programa de La Cla Invisible de güei. Vémonos nel siguiente programa, equí, en Play Presta.